nararamdaman ko, napakabigat sa loob ko na nangyari yan sa asawa ng kapatid ko. Kasi walang kalaban-laban, babae yan. Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Magsuko asin natubangon ang nakumitir na krimen. Ini ang pangapodan kan nabaya ang pamilya kan 35 anyos na si Mary Ann Tabayag kan barangay Ubaliw, Uwas, Albay, na binadilgadan kan sa indang kabarangay mag-aalas 12 nin udto kasudma. Sigun sa bayaw kang biktima na si Marlon Rimpilio, magin siya asin ang tugang niya na esposo ni Mary Ann ang pigbadil mang kalsospek pakatapos na mabadil si Mary Ann. Alagad maswerteng nakadulag da asinda. Istorya niya, nakatindog siya sa luwas kan sa indang harong asin nakaturukaw man sa luwas kan parehong harong sinda Mary Ann asin ang mag-ama kaini. Hasta sa biglaan na sanang sinugod kan sospek asin binadil si Mary Ann na inot na tinamaanin bala sa takyag. Alagad ay padaan na kontento ang sospek. Sinundan pa kay niyan biktima asin liwat na binadil. Dangan sunod naman daan siyang pinaputukan. Yung lalaki naman dito, yung pinsan namin, si Alex, tinanong ko kung bakit nagagalit yan. Tapos nung sinabi nung lalaki, yung pinsan namin, si Alex, na yung bayaw daw ni Hermano, yung asawa nung panganay niya, tiningnan daw yung lalaki ng masama. Sigun kay Police Major Irvin Bilien, ang hepe kan Uwas Municipal Police Station, pasado alas 12 minuto kasudma kan maipaabot sa saindang hipaturan insidente. Natulos manindang pigduman asin naabutan ang duguan na biktima na ipigdara pa mangkuta sa ospital alagad binawian man sa nanin buhay. Makalisan pambabadil, marikas na duminulag ang sospek kaiba na ang live-in partner kaini na residente kan mismong barangay. Napag-araman man na 5 bulan pa sanang nakaistar sa lugar ang sospek. Hinihintay po namin yung medical legal report para malaman po natin kung ilan po talaga ang tama ng biktima sa kanyang katawan. Pero ang narinig po daw ng mga kapitbahay na putok is more or less 3 or 4 na putok. Pero ang nakuha namin na empty shell doon sa crime scene is 3 empty shell po. Dugang pa kan hepe, may dati nang day pinagkakasinabotan ang sospek asin ng biktima. Blanco man ang otoridad sa pagkakabisto kan sospek. Maski subot ang pamilya kan live-in partner kan sospek ang daiman na ideya. Sa ngayon talagang hinahanap pa namin or talagang iniisa-isa pa namin yung mga CCTVs. Kasi may mga nakuha na po kaming CCTVs pero kulang pa rin po. Kaya nananawagan pa rin po tayo sa ating mga kababayan kung meron pong may mga information about dito sa ating suspect na ipaalam agad sa atin. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Padagos man ang pigigibong paghahanap kan otoridad sa sospek na binisto sana sa apod na Rex. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.